Pantun nika, ampura tiang parekan icén contoh nggih. Yén pantun nika wénten sampiran, wénten artinya. Oh. Contoh, pirengang nggih. Torpedo kapal silem, kapal tongkang muat batu. Ya. Susi bodo jak gék mawar, buin selem, bok gombrang lebihan kutu. Lah, koné pantun dua aja. Pantun nyatane. Nyatane tuh. Awangé bodo-bodo jajanin. Ah, nika tuh, nika wau pantun wénten sampiran, wénten artinya. Kita koné. Ulang, ulang, gék mawar. Nggih. Coba, mawar. Oh, mawar. Mawar sing buin kuluk ya mungkin ya. Wah, nama kan sesuai ya potongan, oh, jegég, oke, oke, mawar. Mawar. Dek, itu kelas 1 SMK. Kan masih sekolah nih, Dek. Dia kelas 2. Itu kelas 2. Dia kelas 1. Kelas 1. Lamatan dek masuk. Ada lamat. Ma, Dorian dia masuk. Nak ngitung gini tuh apa? Oh, Bang Bakat niki kupingnya niki. Belum, bukan, belum. Ada belum? Tenang aja, nak ada minyak ke kene ya. Ratu, aku cantik. Tuh, bénjang wénten ring jero. Ya. Bénjang wénten ring jero. Ih, répot nggak PR ya. Oh, kénten, oh. Anak yang kumpul. Masa hari pertama masuk pun ada PR. Ih, gurunya mah tugas ya. Napi tuh? Ya. PR napi? Mati-matian. Mati-matian. Mati-matian ada. Oh, matematika. Oh, mana titiang Ratu menang di puri, mana titiangé Ratu iringan titiang ke Sanur, keleb-lebang tiang di pasir. Wénten sampiran, wénten artiné. Malih. Jumone. Jumone. Bacane lu mana? Nggih, nggih. Sampiran. Arti. Arti. Nah. Napa kok ngakuan? Lah, mau kata, mau kata. Contoh, contoh, kucing kurus mandi di papan, papannya kayu jati. Artinya? Badan lu kurus bukan karena kurang makan, tapi karena si jantung hati. Oh, itu pantun cinta, tuh. Pantun percintaan, wih, paling bangun tunangan yang enak. Oh, belum mau kutang, kayak méméné sih mau kayak mémé. Di zaman purine ya kutang, kayak méméné ini ceritanya. Ah, ceritanya. Kemudian gue nyawab, gue nyawab. Busan, borain ada sampiran, ada artinya niku wau pantun tuh. Barangkali. Pantun buah. Oh, pantun buah. Nah. Tadi, tadi. Swalayan meli apel. Ah. Meli salak asli di Karangasem. Artinya? Angon Madura. Angon Madura. Swalayan meli apel, Karangasem meli salak asli. Ya. Ini bekulnya nongol sini sendal, ini bekul. Busan borain ada sampiran, ada artinya. Ben meli Karangasem meli salak asli, Ratu. Ada sampiran, ada artiné. Coba icén titiang galah Ratu malih apisan. Yén ngantos Palungguh Cokor Ratu salah, cukarang tiang Aji Rinso Palungguh Ratu niki. Mawar bisa. Apa menang? Malih sepok, malih sepok. Sampiran, arti. Sampiran isi. Ah. Sampiran isi. Ah, ada sampiran isi. Maksudnya ada sampiran, ada artinya. Gitu. Patut kan ini gitu. Kedondong keliking, ketepeng kabudaga. I dadong caplok cicing, dengkleng-dengkleng ke sanja. Nah, itu. Halo. Nah, ini ampun. Halo. Ya, coba ulang dulu bisa tuh. Nusaina kecubung kereneng. Artinya? Pak. Ah. Pak, sing bani moyanin memang Pak. Sing bani moyanin di. Tapi sing pantun ada. Bener, satu jalur. Satu jalur gitu. Daripada cuma pantun. Nggih. Ayo mengilang-ilangan nih. Tapi mangkin Palungguh Cokor Ratu medal keliling kita mangkin. Oh, girang-girangan. Saya Palungguh Cokor Ratu. Namanya makin girang-girang. Nggih, ampun girang-girang. Ore, ore. Sing magending. Oh, Palungguh Cokor Ratu jagi ngaturang gending. Terus nanti Palungguh Cokor Ratu. Tuh, iringang. Lakar lagi timpal dah. Hah? Sing ada. Wénten. Hah? Palungguh Cokor Ratu. Palungguh Cokor Ratu lakar iringang tiang numbas sepatu nika. Aja. Hah? Aja. Di peken kene. Toko bata, toko bata. Tokoné dén nu batane ilang. Di Pasar Kerenang nika, Du. Ayun. Palungguh Cokor Ratu jagi iring titiang malila cita niki ampun ring Udiana, mangkin ayam gending. Aku bisane. Dados, Palungguh Cokor. Mawar bisa magending. Beda ya magending, ngentut kan bero ya. Nah, ada kan jegég kéné beler kéné ngomong. Jangankan magending, ngentut dén béro. Apa ada? Ada dua puluh ngomong kéné. Harus berani, biar béro putih. Dan kenapa ini? Oh, coba. Ini. Tadi magending. Hah? Tadi ngentut. Ah, betul. Ya, salah satu, salah entut. Salah satu, salah satu. Jadi kita lagi ngayah. Jak dua, apa jak dua? Ini aku. Apa judulnya? Apa? Lagu anak-anak apa lagu dewasa, apa lagu? Eh, niki kikil ratuné oyongan dengan kacang kecil itu. Kikil ratuné. Lagu kéné, Amon. Tapi. Sinom bisa sinom. Nah, becik nih ketu. Cihna ngajegang Bali harus cinta dan cinta cukup sepadan seni budaya Bali. Eh, sinom, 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 sinom. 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 Berarti kayak ngajak, kayak sandi gitu nih gitu. Eh, gantian. Nah, ajak Bali sinom. Ya. Di kemana? Sip. Purneng, diruneng, purneng. Sinom puré. Oh. Selamat ya, Bu. Ada aja, nomor. Sinom. Nika kan sinom pupuh sinom nika, nika Sinom Pura judul laguné, raka sida napi dé uling nika. Dé uling lah. Dé uling. Yén Sinom Pura pupuh kadi niki. Dabdabang déwa dabdabang. Wéh, ratu kono bejek bunga ratu niki. Oh, sing, sing. Ada nawang sinom. Ratu mangkin ayah niki ten uning sinom, Ratu. Eh, laguné Dek Ari duet tuh deh. Ah, Dek Ari. Waktu frustasi tuh. Ah. Nggih. Frustasi nawang deh, Nyai. Ah, ada Nyai lah ratu. Tapi kebiasaan nih. Eh, laguné Dek Ari. Nggih, nggih. Nah, ini apa tuh? Beli, beli, mawar sih. Beli, beli, kada nih gitu tuh. Heeh. Ah, nah. Lagu Dek Ari. Dengan judul Dewi. Bah. Dek Ulik penyanyi, Dek Arya masih penyanyi, judul lagunya aturan. Judul. Judul, judul. Aduh, judul, dul, dul. Wek, wek gigi seperti nika. Ah, nika. Ya, ulang tuh. Nyanyi kan nyautin. Tiang bisa nika, adin tiangé bisa. Duet, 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 ya. Ayo bareng. Ah, duet ya, Pak. Duet ya, Pak. Ah, aduh, bangun mawar, awak dan duet ya, Bapak. Duet ya, Pak. Eh, eh, ada apa tuh? Kuartet ini ada, ya, besik solo, ada dua duet, ada telu trio, ada lima meceki. Aku cuma ngerti bercanda, jak lima meceki. Nah, ya. Eh, dia mau ini duet. Ah. Beli sama suara. Nggih. Samakan suara. Sama. Sama. Ah. Samakan suara do, do, re, re, mi, mi, fa. Do lagi mas samakan suara sama. Samakan suara. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ah, aneh aja nak kalau cuma mangkin. Do, si, la, pintaing kebo. Ah. Bener, bener, kalau taing kebo cocok lagu. Oke. Satu, dua, tiga. Beli, beli kacik, saja beli demen ngalih sunat. Aduh, Ratu. Pada menang pajak begini buang Ratu tuh. Ngalih sunat kalau mau coba. Bener, bener nih. Beli, beli kadék, saja beli jani single. Tinggal, tinggal. Adi sundel. Kuat idup padidian. Yéning peteng ameké sing kedinginan. Krana beli sing ayahin kurenan. Cacingan beli kadék, cacingan beli kadék, cacingan. Oh, cacing. Orang cacingan di dua ayu. Tapi mengapa kau mandrin? Kan cacingan tuh. Hah? Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Adi cacingan ya sih lu dua aku bejek bungut dua aku. Ada macam apa? Ada jamu alek, mara beli buka kéné. Beli anak wani jelas pasti kedinginan. Bayu gedé sing ada penyaluran. Kena gedé. Ada ajak majangkung. Sudah, Bu. Adi ngaba jukung ajak ka dadu kéné-kéné deh, Bu. Dia sanur laku ngaba jukung. Ini ngaba jukung. Apa anak background, mana background? Background, background. Lain kami background sapi. Itu nak kayak mau gede ya nih. Niki, niki, adik. Yang libur ya. Yang libur. Yang penting belajar soalnya paman gitu. Sané patut nyumbah, nyumbah. Ah, dados nyumbah, Ratu. Pak Kidung. Intro adané, Du. Apa tuh? Intro. Intro. Oh, intro. Satu nih intro. Apa, apa itu? Intro stop. Ah, ini bungut gek mawar nih, tetep aja ada intro stop. Intro niku awalan lagu dulu. Oh, awalan lagu. Terus? Listen to me. Nah, itu mau kecil suaranya tuh. Nah. Listen to me. Komohe lalai. Komo. Lagu apa nih? Sing sejahe, sing sekari. Munyan biar serta biar, serta biar, serta biar. Lagu cinta. Na, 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 na. Lagu cinta tuh misalnya. Lagu cinta apa? Emang lagu India ini gitu. Sing nama tumben nih. Gua ada sing jelas nih. Coba ulangin, Om. Gimana dia? Ada ya kan lagu India ya kan ada. Ada. Na, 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 na. Na, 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 na. Loh, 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 loh. Lagu India. Tukad misi tung, lawan misi tung, satiné misi wanginan. Wajé macem, sukané macem, sing ngidang-ngidang. Lain-lain, Ani. Orang lagu India tuh. Sing mau jelas, sing mau jelas. Oh, mau jelas sih, ini. Sing lagu India tuh kan. Mana apa itu? Hah? Mana apa? Gending ama-aman. Gending ama-aman. Ya, ada itu dua aku gelar ini ngomong lah. Aman. Gending ama-aman. Kan dia paling jauh gendingnya, aja milu dah. Aduh. Sing ragu, parekan kan asing ngomong beler, nih ratu ngomong beler. Mama. Aduh. Biasa di Buleleng gitu mah, dari rumah aja gitu. Enggak. Gusti Aji, ada mau rauh yang dunia Gusti Aji dini sing pun komo-komo bungut dengan. Itu lagi kan, gede serius tapi ini. Oh, aneh sih kan, nah, ya, aneh sih. Nah, ini lagu tugas sama menghibur itu dua bung ayu, masyarakatnya cai jadi. Bang Ijang, nyautin dia mau kejam. Nah, dari korban, dari korban. Korban. Tuh, menghibur. Hibur. Hibur Déwa Agung Ayu. Nah. Lagu anak-anak bagus sih. Lagu anak-anak untuk orang dewasa. Nah, di anak-anak untuk orang dewasa. Anak-anak ya anak-anak, dewasa lén saya. Ya, lagu remaja, lagu remaja, remaja. Apa lagu remaja? Tuh, coba lagu ané kéné tuh, Suang. Ané Pulau Seribu Pura, lagu kamu. Ah, lagu rock, lagu rock. Lagu rock. Lagu rock. Lagu rock. Udah jangan, udah jangan. Demen lagu rock nih. Lagu rock. Kayun tuh lagu rock. Demen. Demen, tapi udah jangan celana nah. Aduh, ini ada celana. Kira tuh soléh-soléh nih, kira tuh. Lagu jani melo sing celana sing melénténg gitu. Rock, punk rock. Jangan celana tapi pop sih. Oh, gitu, mesti celana pop dan. Lagu rock deh, itu yang pop. Itu daging pop. Tuh. Ada sih kan? Pangalo mencet. Pangalo mencet. Aduh, aduh. Ya, yang penting tadi ledang dia demen, Mbak. Tuh. Tuh. Hah? Yén mising. Nah. Yén mising. Oleh sesai. Iya. Hai. Ira, jeng, jeng. Doi, doi, doi. Ada misi. Hah? Ada sik, sik itu. Iya, aku kan bilang, yén mising ke toilet sesai lologin daun biu. Aduh, kena, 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 kena. Dalem sih di Dwagung Ayu nih, luung aturang gendingnya cai. Pulau. Nah. Pulau Seribu Pura. Itu orang Singorahang. Baka yang demen lari ke Bali. Ya, ya. Turis, turis di mancanegara. Lan domestik. Demen nyingake pura-pura di ada di Bali. Pura Besakih. Yo. Di Jetamas nih. Di Karangasem. Pura Uluwatu. Di Jetamas nih. Di Kabupaten Badung. Ratu apa tuh? Tuh. Di Jetamas nih. Ratu kena seratusnya di ngigel, Ratu. Aku pantikan, Ratu yang main-main. Ratu masaut, bareng-bareng, bareng-bareng. Maksud aku takon aku. Jadi nggak? Masih bongol. Yang mau masaut, giliran, giliran, jani mbok, jani mbok. Oh, mbok. Nah, lu mulai ya, Ke? Aduh, becikang ini dulu. Satu, dua, tiga. Pura Tanah Lot. Yo. Di Jetamas nih. Cang sing taén ke. Wih, duh. Ratu né, ratu lacur sing lah mobil lah, mana berani kamu. Waduh, ratu begini. Dan aku ngelek-ngelekin gitu. Teknologi sudah maju.